Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oohaa! Tusun 55 menyadi kita begulai enggau RTC akai dai sapa ke ka kemi ka kejamban tau kin ke dulu menyadi tang anang enda ingat telipon bai taja kita ke jamban anang enda ingat menyadi laban RTC benung kuchah-kuchah deka ngemai ke tusun 55 menyadi bala uncha enggau unching deka betachah ngelaban anak raja gunang mapung tang jimat ke menyadi enggai ke telipon tama jamban RTC kuchah-kuchah nyu begelembung ai alam jamban kita akai dai ngai nyadi nya menyadi au jai telipon kitai malam-malam hari kitai natuk rumah orang sepiak ka nginjau telipon orang sepiak ketegal ka ninga RTC kuchah-kuchah uh jai enda munyi nya menyadi enda ninga ketegal kitai rindu kitai agi begempuru kitai agi mega menyadi aaa ba channel RTC aram kitai ninga ke tusun 54. Eh, 55 nya parai kitai. Ku danu kita. Enda nemu ambis mensera nya 54 belama. Tudah Keling menyadi iya ke madah ngagai ruja Raja Guna Mapung anak ngelaban anak. Apai sigi ngelaban apai. Nya alai. Danji Panggau Libau menyadi sigi enda rumbau uncha enggau unching ngetan diri empu di tengah-tengah ruai menyadi. Tu memanuk sabung kendang dikandal ke keling ari kelia nyentuk ke sehari tu endang semampai begulai enggau iya. Laban uncha enggau unching keterubah iya ke mungkal Danji Panggau Libau menyadi dalam pejalai seduai iya suba. Tu memaya iya. Dia tudah uncha menyadi iya lalu merap menyadi iya unching. Iya lalu bejaku munyi tu ngagai menyadi iya unching, Adi, tua teleba tusah enggau senang dalam pengidup tua adi. Semua utai ke empai enda tau enda dudah ke tua. Laban ngambi ke dipeda bala anak tua ngambi ke nyadi pengingat sida iya dalam pengidup. Tu maya tua adi mantai ke semua utai. Penusah enggau pengingat tua suba ke belelang ka mulai ke diri empu ke menua Panggau Libau betemu enggau apai ngindai tua. Nya alai tapi meh semua utai tu adi ngena pengeliat ati ke ingat ke. Semua pemedis ke ditapi tua suba tetap agi bebekau ba ati tua. Benang mas enggau nyandau enggau ai mata mega meda apai seduai iya ke tusah ari mit tusah ari ada ngepun ke semua pekara nyentuk ke bisi tubuh seduai iya. Tang uncha enggau unching semampai ngingat ke danji diri empu enda surut enda takut ke semua utai ke nyadi ba dunya. Tu meh ke nyadi ke chuan ke teladan pengidup Benang Mas enggau Nyandau Batu Ilau. Nyentuk ke Benang Mas menyadi iya lalu merap ini aku mang. Tu keterubah iya deka meda apai iya unching nyatup munsuh. Pia mega nyandau. Iya mega lalu merap. Ini iya Kumang Panggau Libau. Tu mega keterubah iya meda apai iya Uncha deka napi munsuh diatu. Idup tauka mati apai seduai iya endang ba mua mata seduai iya ke diatu. Idup-idup seduai iya menyadi meda pendiau apai enggau apai seduai iya ba menua munsuh. Ada menyadi sinu amat taja pan benung ka berengkah belaban tang bisi penyinu laban uncha enggau unching nya meh menyadi ke ngangkat ke semua utai dalam pendiau RTC nusi ke ensera enggau jerita tuai ngarap ke seduai nadai bulih penusah dalam pekara tu. Nya alai menyadi lalu bediri uncha enggau unching betengah-tengah depuak orang. Seduai lalu ngangauka tubuh enam iku anak Raja Gunang Mapung. Ngambika bala anak Raja Gunang Mapung magi diri empu. Tiga ngelaban Uncha, tiga mega ngelaban Unching. Nya utai ke danti seduai iya menyadi ngambi seduai nyatup orang nya. Nya alai lebuh orang bukai ke meda seduai ke bediri menyadi nya memata orang nadai munyi ku aku nadai bekesap meda tubuh anak orang Panggau ke besai amat Uncha enggau Unching. Lalu maya nya mega menyadi. Tak ada lalu manjung tudah Uncha kenu ku jerita menyadi. Kebuah manjung. Laban ngangau kilang Drabang kumbai iya peda telalu datai menyadi ilang iya ngenerang ke menua nya sereta enggau panchar kilat enggau gugu guntur ngelawa endur nya. Lalu meh nya mega menyadi beapi-api ilang Drabang kumbai niang Bunsu Mayas apai Uncha empu apai ambu iya endang bakih Keling Gerasi Nading ke enggau nempa ilang nya menyadi. Nya alai datai meh ilang nya tadi. Pia mega, tudah Unching manuk biring mega menyadi. Iya mega enggau panjung-panjung diri empu. Ada sintak iya ilang apai iya empu, ilang keling, ke mesai daun lalang ke digaga ari besi kuning mega menyadi ke ditekambuh kemping padi, Bunsu Mayas enggau Raja Langit empu. Maya nya suba ba langkau Raja Kambuh. Peda da ilang dua iti nya menyadi tada beapi-api api dipeda. Nitih ka ati seduai iya. Eno. Ada ngenung wai menyadi pu. Tudah keling meda anak iya manuk sabung iya dua iku. Huh. Enggai bejaku keling empu menyadi. Ada ngenung meda utai nya. Endai buh sebut ke orang bukai. Nya meh kumang Panggau Libau. Tu manah aku. Tu murah ke dikarap ka aku ke ngelama tu. Pia ku jaku. Tu menyadi keterubah-rubah. Kumang Panggau Libau endang te bemua mata iya duduk bediri dedegi ba menua munsuh meratika uncha enggau unching. Huh. Nya alai dipeda menyadi bala anak Raja Gunang ada mechah kediri empu. Tiga iku ada deka ngerapat tudah unching, tiga iku mega ka ngerapat tudah uncha. Nya alai meda nya bekenya menyadi dia tudah Keling lalu bejaku baru. A Beketu ku atur tu. Diatu Raja Gunang nuan enda tau ngatur utai, salah utai datur kita. Taja tu menua adi. Kita tubuh tiga ka nangkup unching. Anang guai nangkup iya dulu. Lalu kita ke tubuh tiga ke nangkup uncha nya patut dulu. Iya ketuai dulu. Nya meh menyadi ninga jaku tudah Keling munyi nya dia tudah Uncha menyadi tadam kechit tudah Uncha ngagai tubuh tiga iku nya. Nya mengkechit tudah Uncha kenu ku jerita menyadi dia te iya tada nangkap tubuh siku menyadi huh tang da tepis anak Raja Gunang sikar mega siku nya enda kena tangkap tudah Uncha. Empai Uncha menyadi empai mantap ngena ilang nerabang. Semina deh ilang nya degengga meh ba jari. Tang jari kiba ai tadi ka nangkap siku nya. Nya meh tudah Uncha ke salah tangkap menyadi ada sambut siku agi. Huh kenu ku jaku. Peda menyadi tada semetik deh ilang nya. Tada mangka ba belakang tudah Uncha. Ni nyedia menyadi. Nadai ilang nya ulih tama tubuh Uncha. Meda ilang nya kena alah tama menyadi ada melut leka mata sida iya apu bekeni ku munuh mensia tu lagi pia ku jaku. Sama bela bepenemu. Ada bepantap sida kenu ku jerita menyadi sida tubuh tiga nya mantap tudah Uncha. Pia mega tubuh tiga iku agi bediri dedegi. Tudah Unching endang ngadang menyadi nangi ke sida tiga nya mega bekenya. Ada nyatup enda bepadah. Aa nya bebendar sida tubuh empat nya bepantap tadi Uncha ngelaban anak Raja Gunang Mapong tiga iku. Lebuh maya tudah Uncha mega menyadi deka mantap sida tiga nya nya meh sida tiga nya betulung mega. Ada pantap siku dua iku mega ngetan ke ilang diri empu. Ngambi ke tubuh siku enda kena pantap tudah uncha. Pu bebendar sida iya menyadi. Nya meh orang ada nganjak ngelari ke diri empu jauh agi. Meda utai ke bekenya nya meh tudah Junau tisi dia menyadi pu ke ketap ati Junau. Meda utai ke bekenya. Huh. Ti beketu pia ko jaku. U bebendar ka uncha tu belaban. Tubuh tiga nya umbas iya tubuh tiga nya kering berantu mega pia ku jaku. Nya alai menyadi ada belaban bebendar sida menyadi bebelat sebelah ruai nya dia. Ni kepun tiang mega kena pangka menyadi nyu berenyang rumah degasak ke tudah uncha belaban enggau anak Raja Gunang Mapung. Siku mantap pala uncha siku agi mantap kaki siku agi mantap tengah tang metubuh uncha menyadi tak nadai bakal degasak ke ilang sida nya. Sama bela berantu. Hah. Nya meh tudah uncha menyadi ada nguji mantap sida tiga nya nya sida tiga nya ngetan ke diri empu mega ngena ilang sida iya menyadi. Poo pama mega peda berapi pansut. Tang ilang enda patah. Enggai nyadi kena tubuh sida tiga nya menyadi. Laban lanchat sida tiga nya. Oh, keni ku ngelaban nya. Tudah Keling nadai bemunyi. Meda ketelalu enda alah. Meda ketelalu enda kena pantap tudah Uncha. Tudah Uncha ada bebelit. Dipelung bala sida tiga nya. Ada dipusin ke sida tiga nya mega menyadi ilang sida iya dipantap ngagai tubuh Uncha. Uncha nadai peduli agi. Nadai ditelindung iya tubuh iya agi menyadi laban ngiga endur ngiga sukut ke manah dikena iya nachah ke sida tubuh tiga nya. Ada mengkechit kenu ku jerita tudah uncha ngagai pun tiang ada betumpu dia menyadi nya mia mengkechit ke atas tinggi amat rejang iya ngagai pala siku. Ilang nerabang kumbai menyadi peda taren sambur darah pansut ari pala siku nya menyadi taren tutuk iya. Nya bebala orang dia ada manjung. Ukai manjung gaga nya menyadi ga manjung takut bala orang bukai. Meda ke ensambur darah pansut ari pala siku ari anak Raja Gunang tinggal dua iku aja agi bedau. Kai deh menyadi laban orang tu dah segi amat berantu. Enti enda ngena besi kuning dini nya ulih laban. Sida nya ditulung Bunsu babi deh menyadi. Taring ngelung nya enda ulih tembus besi. Tang besi kuning tu endang beberita nya menyadi. Kerkembuan orang Panggau Libau enda milih nama utai. Segi ulih tembus tegasak ke besi kuning nadai tipang. Nya alai menyadi meda siku ke udah parai degasak ke tudah uncha. Nya medua iku nya ada ngansak agi mega tudah Raja Gunang ada langkat ari penuduk iya menyadi ninggal ke endur nya mimit. Iya majak meransang bala anak iya menyadi peda tada sepu-sepu ke tudah Raja Gunang. Nyadi lebuh maya menyadi tudah Kumang lalu nelai Keling. Bekeni ku tu wai tulung ku nya anang lak lak ke tulang iya empu. Tua ka meda manuk sabung tua. Pia ku tudah keling menyadi. Nyadi tudah kumang sapa indai sida iya nya menyadi. Sapa ka meda anak diri merinsa. Suba iya enda meda menyadi lebuh belaban enggau ribung. Anak apai sabit bekait. Nya alai menyadi. Iya mekumang ka nyepu enda dasuh keling. Enggai enda tau. Lak ketuai empu. Kenang tubuh seduai iya ke nyadi mensia belaban enggau orang nya. Pia ke tudah keling menyadi. Madah ngagai Kumang Panggau Libau. Ada pepantap sida tubuh tiga ke bedau siku ada tumbang menyadi laban ke udah tutuk tudah uncha ngena ilang nerabang kumbai. Dua iku nya sama bela sikar. Mekechit tudah uncha ngagai pemanggai. Ba atas sadau pemanggai menyadi. Ada bediri iya dia. Dua iku nya mega mekechit nitih ke iya menyadi. Besai rumah panjai orang nya dah. Rumah panjai orang berantu. Nyu berenyang rumah nya endur sida tiga. Ada nurun mega uncha ke baruh dua iku nya menyadi nya mesiku ke benung mekechit enda sempat munyi ku aku tadi tadar sambut tudah uncha menyadi. Mengkechit siku nya peda terlalu mengkechit ngagai mata ilang nerabang kumbai. Tar teduduk ba mata nya menyadi degasak ke tudah uncha. Peda tebakat tusuk menyadi ari jumbal siku nya tembus ngagai pala iya empu ilang nerabang kumbai. Nadai benyawa degasak ke uncha. Nya alai tinggal siku agi menyadi. Meda siku ke tinggal dia deh tudah nyandau menyadi iya lalu bejaku ari tisi. Aki nya ngi aku aki ke tinggal nya. Aku mega anang uncha. Aku mega darah getah uncha. Enda salah ku nyatup siku nya. Pia ku tudah nyandau menyadi. Ninga munyi nya laban tudah uncha ulih ninga dalam ati. Tudah Keling mega nadai bantah laban tu endang sigi munsuh sida sebilik. Nadai salah uchu nama ka nguji. Sigi ti munsuh kitai sebilik. Pia ku tudah Keling ngapi tudah nyandau. Nya meh menyadi, tak ada mengkechit tudah nyandau. Ada nyintak menyadi ilang karung mengada. Ke dibantai kia menyadi, nya meh tudah uncha. Iya lalu nyurut ke diri empu meda anak iya nyandau batu ilau ke mengenchit kia ka. Nya meh nyandau batu ilau ada bepantap menyadi ngelaban siku nya ke bedau masih iya nya kering agi. Ora pepentap sida seduai tadi betachah ba ruai dia nya meh orang madi ooh nyu surut deh sekeda. Semua orang ke dalam bilik anak mit enggau ke indu mega menyadi ada nilik ari mua pintu ninga utai ke nyu huh munyi ke nyu ngambuh orang rereding laban ilang seduai ke besatup. Amat pama ga ilang karung ngada lamban nya ilang nya diberi kumang nya. Endang tersepuh ngena darah ba dalam kandung mengada ilang nya sema jaku. Keling empu ke ngaga ilang nya ke tepu sama ba karung pengada tudah lamban bini tudah nyandau batu ilau. Nya alai menyadi ada bebendar tudah nyandau tu ngelaban siku nya laban tu keterubah tudah nyandau menyadi kenang tak bebendar amat. Ngereja ke semua utai ngelama tu enda iya entung bendar nya. Mekechit nyandau siku nya mekechit mantap nyandau siku nya mega nya mantap nyadi. No. Adat pantap nyandau peda siku enda ke telih. Pantap siku nya nyandau enda mega telih. Poo. Nya meh tudah Kumang lalu bejaku enggau Keling. Apo ai. Betul ilang nya suba digaga ditempa dih. Nama nya enda masuk ba tubuh nya wai. Nama nya enda masuk. Nadai tama tubuh nya. Pia ku tudah Kumang Panggau Libau menyadi. Bejaku enggau tudah Keling. Keling mega bekenya menyadi nyengaru pala tudah Keling. Laban ilang nya suba enda desatup ke enggau nama nya tadi besi kuning. Nya meh tudah Keling lalu nelai tudah Kumang ku enda menemu wai. Enda nemu munsuh ke beketu. Pia ku tudah Keling. Apu merinsa uchu tua nya endau gaga dih beketu. Pia ku tudah Kumang bejaku enggau tudah Keling menyadi. Bebendar tudah nya endau menyadi ngetat ke diri empu tiap kali iya mantap siku nya tang enda tama menyadi. Nya meh tudah nya endau nyu kelah-kelah. Laban tu keterubah iya betachah menyadi. Nya. Nyu digenggam ke jari bala orang bukai menyadi tudah emparan getar-getar gitik-gitik. Iya endang enda nyagi enggai ngasuh nyandau pedis. Ngelama tu iya idup begulai enggau nyandau. Iya lebih nemu. Taja pen nyandau ukai menyadi ada iya, tang iya ngasaika nyandau baka diri menyadi begulai ari mit enggau iya menyadi. Nya menyandau menyadi tar degasing siku nya. Ha? Tar degasing siku nya tudah nyandau menyadi ada detumpu siku nya mega. Detekung siku nya mega naka penegar utai. Pu. Nya baru Keling ngasai ka pu. Amat salah ilang tu pia ku jaku nemu salah menyadi. Huh. Kena kitai ngemanah ke ensera menyadi au anang anu aku. Segi baka nya. Nya meh menyadi. Tudah endu benang mega baka nya. Iya meda ka nyandau merinsa amat. Degasak ka anak Raja Gunang ke ngembuan penemu ke chukup iya tinggi. Nya alai menyadi. Tenda mukai-mukai. Tudah nyandau nya tadi ke udah lemi depeda laban iya kenda teleba betachah enggau orang ke ngemendar nya menyadi. Nya tudah endu benang. Iya lalu mejam ke mata diri empu. Baka. Diatu di benung belaban aka. Dinga jaku benang aka pia di belaban pia di dinga jaku benang. Laban naka diatu semua utai nguji pengering nguji ati di magang-magang. Aka anang ngarap ke ilang nya aka. Aku udah ninga randau aki enggau ini. Enti di majak ngelaban ngena ilang nya di sigi mati sigi lesi. Nya alai aka perunding ka nama utai ke patut digaga dikereja di diatu ngambi ke di enda lelak ngambi ke di enda ikak ngambi ke di enda lama napi munsuh nya. Nya meh menyadi meda nya baka nya tudah nyandau batu ilau bisi dinga tudah benang mas ke bejaku. Apo amat nyusai ka labuh menyadi atau tudah nyandau batu ilau. Laban iya ngelama tu ngarap ke ilang nya. Ukai salah lamban. Tang menyadi engka penyaru lebuh maya Keling ngaga ilang nya. Nya meh menyadi. Tada deleka ke tudah nyandau kenu ku jerita ilang nya menyadi. Dia deh nyandau. Ada ngugut lalu mansut ke taring. Ingat kita menyadi, nya meh taring jugam. Nadai utai bukai agi dikarap ke iya. Ar pegai tudah nyandau menyadi taring jugam nya ba ujung jari iya. Iya lalu bediri, tepelut ke tudah nyandau leka mata. Ha. Ah, dah menyadi. Naka tu aja rindu amat ku nusi intang tu. Ah, nadai ngawa menyadi ngati kitai nyambung. Anang irau ke nya. Bedau menyadi ngi unching bedau. Endi nemu endu benang teka nyatup siku enda baka tudah nyandau. Ah, rindu kitai ninga endu benang kasing ke diri empu. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.